paratoi ar y funud olaf. Mae yna gyffro mawr yn y tîm newydd hyn. Dyma grŵp o fyfyrwyr o goleg grŵp Llandrillo Menai, sy'n rhan o Academi rygbi merched cynta'r gogledd. Mae'r chwaraewyr wedi bod yn ymarfer ers y haf, ac mae'r capten yn teimlo'n hyderus. Fyddwn ni'n cael lot mwy o training ag y gym, so da ni'n mynd lot o'r gym yn coleg, so wnaethon ni developio fel cryfder ni, pŵer ni, a jyst pob dim fel a jyst neud ni'n well fel pobl i rygbi. Mae yna rai yma a llawer o brofiad, ond eraill yn newydd i'r gêm. Ond yn ôl yr hyfforddwr, mae yna dîm da yn ffurfio. 1, 2, 3, Yr ystafell newid, roedd yna gymysgedd o gyffro a nerfysrwydd, cyn wynebu Coleg Caerdydd ar Fro yn Stadiwm Parc Eirias ym Mai Colwyn. Dwi yn eitha nerfus, ond dwi'n gwybod, da ni'n genod eitha cry, a bod ni gyd yn mynabod ni'n gilydd, da ni'n weld yn yr stafelloedd newid yma, da ni gyd yn weld yn eitha barod. Ar dechrau gorau posib i'r gogs, ennill o 67 pwynt i 21. Academi newydd sbon, a rygbi merched ar ras yn y gogledd.